Heddi, rydyn ni'n edrych ar 1 Ioan, pennod 3 ac adnodau 19 i 24. Yn stori plant wythnos diwetha, fe ddysgon ni gymaint mae Iesu Grist wedi'n caru ni, a'i bod hi felly yn bwysig ein bod ni'n caru ein gilydd ac yn dangos cariad tuag at ein gilydd. Trwy hyn, bydd pobl eraill yn gwybod ein bod ni yn blant i Dduw. Mae hyn yn bwysig iawn i ni gofio, ond dyw e ddim yn beth hawdd i wneud chwaith. Ein bod ni'n gwybod y dylen ni ddangos cariad at bobl eraill, weithiau rydyn ni'n gallu bod yn grac, yn flin gyda rhywun, rydyn ni'n pwdi ac weithiau yn gweud pethau cath. Ac mae hyn wedyn yn gallu gwneud i ni deimlo'n wael, yn euog ac yn drist. Achos rydyn ni wedi methu dangos cariad Iesu a chariad Duw tuag at bobl eraill. Rydyn ni wedi anifuddhau i orchymyn Duw i garu ein gilydd. Pan fyddwch chi yn gweud neu'n neud rhywbeth drwg, i chi'n cael stwr? Yw mam neu dad, neu aunties, neu athrawon yn dweud y drefn wrthych chi? Dwi ddim yn deimlo'n neis cael stwr. Mae'n neud i chi deimlo'n euog ac yn wch a fi, a jyst eisiau cuddio a diflannu. Ond dyn nhw ddim yn neud hyn i fod yn gas wrthych chi. Achos i bod nhw'n eich caru chi, maen nhw moyn eich helpu chi, gofalu amdano chi, a'ch dysgu chi sut i garu pobl eraill. Mae'r un peth yn wir am Dduw. Pan fyddwn ni'n pechu, yn gwneud pethau drwg, a ddim yn nifuddhau i orchmynion Duw, efallai bod arno ni ofn dod at Dduw. Rydyn ni eisiau cuddio, a hyd yn oed yn teimlo fel bod Duw ddim yn gallu ein caru ni achos ein bod ni'n gwneud rhywbeth drwg. Ond mae yna newyddion da. Mae cariad Duw yn fwy na'r pethau drwg rydyn ni'n gwneud. Ac os i ni'n caru Iesu Grist, does dim byd yn gallu ein gwahanu ni wrth gariad Duw. Ddylen ni ddim anwybyddu ein pechod ac esgus ein bod yn byw bywyd perffaith. Ond fe allwn ni ddod at Dduw yn hyderus i fod yn ein caru ni ac wedi maddau i ni. Na, does dim yn y bydysawd yma greo Duw yn gallu'n gwahanu ni oddi wrth gariad Duw yn ein harglwydd ni y Meseia Iesu.